Selâm aleyküm, sayğılı dostlarım! Bugün sizler içün daa bir masal azırladım. Közler ve qulaqlar, Glaza i uşi, Vitaliy Bianki. Bir aylançıq dağ özeninde İnkvoy qunduz yaşay edi, Bobör po imeni İnkvoy. Onıñ evi pek yahşı edi. Özü tereklerni pıçtı, özü olarnı suvğa taşıdı, özü duvarlarnı ve damnı yasadı. Kunduzniñ kürk tonu da pek yahşı edi. Qışta qızdıra, suvda da qızdıra, yel de üfürtmey. Kunduzniñ qulaqları da pek yahşı. Özende bir balıq quyruğınen suvnı çalqsa, bir yapraq dağda tüşse, episini işite. Lâkin közleri zayıf, yaramay köre. Soqurca qunduz 100 adımdan körmey. Dülber dağ gölünde qomşusı Hattın Aqquş yaşay edi, Lebedь po imeni Hattın. Pek dülber ve pek kibbar edi, oçün gordıy, nadmennıy. Bir kimseden dostlaşmay, zornen, istemeyip selâmlaşa edi. Öz dülber beyaz boynunı köterip, qomşusına töpeden baqa. Oña baş egip selâmlaşalar, o zornen başını sallay. Bir kün İnkoy kündüz özen yalısında çalışa. İşley, aq tereklerni tişlernen pıça, osины zubami pilit. Çevre-çetni yarısınace pıça, soñ yel üfürtip, terekni yıqtıra. İnkoy qunduz onı pıçıp parçalay ve birer-birer özenge taşıy. Arqasına yükley, bir parçasınen tutıp, tamam adamdayın kete. Baqsa, özen boyu indi pek yaqın hattın aqquş yaldap kele. Toqtaldı İnkoy qunduz, ağaçnı omuzından taşladı ve nezaketli selâmlaşıp ayttı, Uzâ, uzâ! Hattın aqquş mağrur boynunı köterdi, zornen başını egiltti ve ayttı, Sen meni tek yaqın kelgenimni kördiñ. Men ise seni tap özenniñ burulışında kördim. Ot samogo povorota reki ya tebâ uvidel. Öyle közleriñnen ğayıp olacañ, ve başladı mısqıllamağa İnkoy qunduznı. Seni, soqurnı, avcılar qollarınen tutarlar ve ceplerine qoyarlar. İnkoy qunduz diñledi-diñledi ve ayttı, Ebet, sen menden yahşı köresiñ, lâkin özenniñ üçünci burulışı Suvnıñ yavaşçıq çalqanını eşitesiñ, za tretim povorotom reki tı slışış, kak pleşçetsa voda. Hattın aqquş diñledi ve ayta, Uydurasıñ, bir yerde suv çalqanmay, dağda tınçlıq. İnkoy kündüz bekledi-bekledi ve kene soray, Endi eşitesiñ suv çalqanını? Qayda? soray hattın aqquş. Ana, özenniñ ekinci burulışında. Yoq, bir şey eşitmeyim, ayta hattın aqquş. Tınçlıq dağda. İnkoy qunduz daa bekledi, kene soradı. Eşitesiñ? Qayda? Ananda, dağ boşluğınıñ burunda. Yaqın. Vot tut, za mısом, na pustoresye, sovsem râdom. Yoq, bir şey eşitmeyim. Sen mahsus uydurasıñ, ayttı hattın aqquş. Aysa, elvida, ayttı İnkoy kündüz. Seniñ közleriñ saña öyle hızmet etsinler, nasıl menim qulaqlarım maña hızmet eteler. O suvğa daldı ve yoq oldı. Hattın Aqquş beyaz dülber boynunı köterdi, ğururlanıp etraflarğa baqtı ve tüşündi, Menim közlerim o qadar yahşı köreler, havflıqnı er vaqıt körerler, vsegda uvidet opasnost. Onıñ içün qorqmağa şey yoq. Şu vaqıtta dağnıñ artından yengil qayıçıq Anhoy atılıp çıqtı, lodka Anhoy vıplila. İçinde avcı otura edi. Avcı tüfekni köterdi ve hattın aqquş qanatlarını da kötermege yetiştirmedi, tüfek davuşı eşitildi ve hattın aqquşnıñ mağrur başı suvğa egilip qaldı. Onıñ içün dağ adamları Hanti ve Mansi aytalar, Dağda qulaqlar birinci, közler ise ekinci. Em bizim atalar sözlerini de qoşmaya isteyim. Kibirlik başqa belâdır. Kör körmese de, sezer, Esli slepoy i ne uvidit, on počuvstvuet. Sağ oluñız, dostlarım.